Udah. Hei, geser. Hei. Itu saya ngobrol apa Ini ya? ngobrol apa nanti banyak warga. Apa? Kebutuhan rumah. Kebutuhan apa? Atap. Atap ini. Iya. Kena angin juga itu Kena tadi. angin tadi. Kena angin. Oh, Pak Heri ini tadi kejadian jam berapa, Pak? kejadiannya kurang lebih ya 1-2 jam yang lalu. Jadi waktu hujan lebat itu saya langsung ambil mantel turun ke bawah. Setelah saya mengkondisikan rumah saya nggak apa-apa, ternyata di rumah warga, di rumah penduduk itu banyak yang diterjang angin kencang sama hujan lebat tadi. Tadi anginnya seperti apa, Pak? Apa muter atau Muter, gimana? akhirnya muter, Pak. Jadi muter, jadi makanya bisa ngangkat material yang ada di atap itu kan, kekangkat. Ini pun nggak seberapa, tadi ada yang di paling parah itu di rumah Pak Joko tadi, Joko Lestari tadi. Hampir satu atap hilang sama sekali. Pak, ada berapa rumah, Pak, di sini yang rusak, Pak, baik ringan maupun berat? Kurang lebih kalau mau ditinjau monggo ada kurang lebih 10-12 rumah. Sini lingkungannya apa, Pak? Namanya? Kalau sini masuk pondok pesantren, ini masuk RT 9. Yang di sana tadi RT 8. Ini beda RT, kebetulan saya ketua RT. RT berapa, Pak? RT 8 saya. Itu saya ngobrol apa Ini ya? ngobrol apa nanti banyak warga. Kalau ini detail ya ditinggal satu rumah ini. Ini ya. Foto loh, ya pura minta tuh. Dari depan kan.